Philipi angdengpi 4 angdengso 6 along sonsi toklo. Sonsuri alam seta ningbiri bomta akardom lapen kachiningri pen kero lapen le nanglitum akenangji anta Arnam aphan pachininon. Ilitum monit ke kaprek kaprek itum asai akam kar-i along ason anta Arnam pen, Arnam aphan pachini nangji. Atheke ilitum mentune sungdet, boidet, sodet ahut pulotangte ilitum akemang kar-i chunchedetji dei. Ilitum ajakong horang jongsi boldet pulotangte chunchedetji ajat akam sai seta. Lasi ilitum kaita Arnam aphan chemathapon nangpo, pachinipon nangpo pu aphansi ilitum dak Philipi angdengpi 4 angdengso 6 along sonsi toklo. Neli kethan dam kechokche kelele do pulotangte nanglitum ta diya tha lapen Arnam ta padiya nang. Lasi hasru kaporhi thak Arnam hirjume le pitunang. Amen.